สดๆเลยเออMenu reader. Off. Press space bar to toggle. Press space bar to toggle. สวัสดีผู้ชมนะแล้วก็ถูกป๊อปปี้บิทคูสเตเวอยู่เกม Hogwarts Legacy นะฮะใหม่ล่าสุดแกะกล่องร้อนๆเลยนะครับตีมสีแดงแน่นอนว่าผมจะเล่นเป็นรูปเทาๆคล้ายๆ The Witcher นั่นเองไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวมอดภาษาไทยก็มาเดี๋ยวจะมีการติดตั้งใส่มอดมาทีหลังครับก็รอแป๊บหนึ่งอันนี้คือเล่นเป็นภาษาอังกฤษจะพอแปลเรื่องออกนะครับเอาละครับก็ซื้อมาในราคา 1,560 นะฮะเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะฮะก่อนที่จะเริ่มเล่นเดี๋ยวขอแชร์ลงในนี่ก่อนแล้วกันเราสักครู่นะครับ Accessibility options. Menu reader voice. Microsoft Mark. Menu reader voice. Microsoft Menu reader voice. Menu reader voice. Microsoft Zira. Select a voice for the menu reader. Colorblind mode. Colorblind mode. Colorblind mode. Switch audio visualizer size. Audio visualizer size. Audio visualizer icon toggle aim. Menu reader. มีกระดาษตัวอ่านระบบบอกแต่ผมปิดดีกว่าเดี๋ยวจะรำคาญเอานะฮะเอาไปค่าเริ่มต้นก่อนแล้วกันเช็คลงได้กิฟฟินมาเช็คระบบสตรีมก่อนโอเคได้เลยออดิโอมันต้องแบบอาจจะปิดเสียงเพราะว่าลิขสิทธิ์ถ้าผมไลฟ์สตรีมเกมนี้ไปแล้วโดนลิขสิทธิ์ผมจะปิดเพลงทั้งหมดเลยนะครับก็ขออภัยด้วยเพราะว่าถ้าเรามีลิขสิทธิ์มาสะสมในช่องของผมเนี่ยอาจจะโดนบินได้
ดฝายเรียนเชิญไปฮอกวอตส์ แน่นอนผมต้องเล่นเป็นผู้ชายนะฮะอืมอันนี้เข้าท่าอยู่ คล้ายๆหน้าตาผมอยู่นะอยู่กับแฮร์รี่เนี่ยไม่เอาไม่ใส่แว่นทำไมเท็กเจอร์มันโหลดไม่ทันวะเนี่ยไอสัตว์ อันนี้สวยอยู่สกินเฮดเด้ยังหล่ออ่ะเดดล็อกแล้วก็ขอขอบพระคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับส่งนี้ดีกว่าต่อไปรอยแผลเป็นหมาป่าขวนหน้านะฮะไม่เอาดีกว่าอันนี้คืออะไรวะ Confession Freaking the Ball ดีกว่าตาตาการคิ้วซะสวยเลยอันนี้ผู้หญิงไปนี่จะกับผู้หญิงอ่ะเอาไหนดีวะผมชอบนี้มากกว่าไม่เอาอะอันนี้ดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะ อันนี้อ่ะเดี๋ยวตัวกัสเชี่ยจะกระตุ้นได้อันนี้แหละ I am indeed a student, but I could very well be able to help you. That was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade.
It was wonderful. I believe I am indeed a student, but I could very well be able to help you. It was wonderful. I believe I'm really going to... I am indeed a student, but I could very... That was quite something. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. เสียงต่ำๆเคโทสนะเพราะเสียงผมมัน เสียงผมมันแบบยังไงวะต่ำแล้ว normal นะฮะเรื่องอะไรนี้แพร์คันเนอร์สามารถปรับสีผมตรงนี้ได้สีดำไปเลยนะฮะหล่อ I'm eager to get to Hogsmeade. That was quite something.ป๊อปปี้ดูปฏิจูชื่อเต็มของผมนะวิสาดวิชวิสาดเป็นพ่อวัดดีแล้วกันนะฮะไปกันเลย เนี่ยเปิดพัดลมนะฮะร้อน It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the time. Oh, Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatre-goers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea! As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. Oh, okay. ม้าไปไหนวะอ๋อหรือว่าเป็นม้าแห่งความตายที่แบบเราไม่เห็นคนชีเสียชีวิตต่อโรโก้มานะฮะลิขสิทธิ์ติดแล้วนะฮะตอนนี้ติดแล้วพอดคีเกมแล้วก็วิสลิงเวิร์วิสจะเป็นสัตยาพินัยเรียกผู้หญิงแล้ววิสาเป็นนักเวทกับผู้ชายมันไม่ได้บักนะน่าจะเป็นม้าแห่งความตายเรียกจับชื่อไม่ได้เป็นชื่ออะไรนะ Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your travelling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a fifth year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I.
Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume that she had to get rid of it quickly to keep it safe. Presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. Merlin's beard. How did you... Wait! เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับมันแหลกที่ผ่าเลยมังกรจู่โจม Hang on! จับไว้ถึงมาแล้วนะฮะต่อยกันแค่เลยตูเพิ่งเปิดฉากไม่กี่ตอนจะให้คุณตาฉันแล้วโดนแล้วแหลกโอ้ยโคตรแหลกโคตรตัวขออภัยด้วยนะครับโอ้ยกุญแจบอกกุญแจนั่น The key! ปิวไปแล้วไอ้เวรอะไร Give me your hand! มึงก็มาเดียวแหลกมากครับคอมผมไม่ค่อยดีนะก็ขออภัยด้วยไม่รู้เล่นเกมจะแหลกอะไรขนาดก็รอบน่ารักอยู่ Are you alright? เป็นไรไหม You're hurt. แกบาดเจ็บ Perhaps a bit. นิดหน่อยครับตาจ๋า Take this. It's Witherworld potion. นั่นคือยาวิ Stuff โต will เรียล right you in a มันจะ second. เพื่อบรรเทาอาการให้แดกหน่อยนะแดกโชว์แบงเลย What happened? เกิดอะไรขึ้น Poor นะ George. โอ้โหจอร์ด I can't believe he... กูอยากจะเชื่อเขา What the hell got into that damn thing? เชื่อสิ Attacking a carriage โจมตี mid-air? รถขน A typical dragon would เห็น never... ดักก็ประเภทขาแล้ววะเนี่ยท่านศาสตราจารย์ Sir, where are we? ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ I'm ไหน not sure. ก็ไม่แน่ใจ But that key you discovered was clearly a portkey. Portkey. ตกอยู่ใน An รถ item ขี่ enchanted to bring whoever touches it to a specific place. อยากเปิดพัดลม I'm feeling better, sir. If รู้ you'd สึกดีขึ้นแล้ว like ค to รับ look around a bit. แต่ลองดูรอบๆ I would. But stay แต่ close. อยู่ใกล้ๆกันไว้นะ We've no idea who มี created คน this วิ่งหวังดี portkey มันจะทำร้ายเราอยู่ or why. เดินแล้วนะตกอยู่ในซอกหินนะ How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there. I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. โคตรขี่ให้จอ And ด I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to.
If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. ได้ครับท่าน Let's see if we can งั้นคุณ find เรา a หาเส้นทาง path, ที่จะไปตรงนั้น however faded it may be. ผมได้ไม้กายสิทธิ์ที่จะ Mind your step. กดมีออบเจกต์กำลังตามไปครับอาจารย์ Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? เป็นป่า A good question. เป็นคำตอบที่ดีนะ Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient ใน magic. เวทมนต์โบราณนั่นหลายพันปีอยู่ Ancient magic? เวทมนต์โบราณ Yes, ไม่เหรอใช่ a powerful เวทมนต์ magic ที่ส่ง wielded พ by ลัง a rare few. หายาก Seems จะ to have สูญ been เสีย lost การ to เวลา time. สูญเสียไปตามการเวลา Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. ขอ This แป๊บ way. นะอาจารย์กำลังไปหาของอยู่ But, sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. ไปครับ เดี๋ยวจะเลือกบ้านช้าเอามาถูกทางเลยดีกว่า การบังคับเป็นอย่างหนึ่งหลวง Is that ice? It's not cold enough here. มันได้ It เห็นว่า appears to be a sort of enchantment. เห็นชัสเป็นส่วนพลัง Someone wanted to block this มี path. บางคนบล็อกทาง Let's ไม่ให้ see เรา some เดิ of นผ่าน that ไป one work you were practicing. เออ Focus on the center. ป่าสายเพ่งสมาธิไปยังจุดศูนย์กลาง Excellent! Use camera select active target 'That was a bit rougher than I'd expected. ได้ใช้ไม้กายสิทธิ์ Your one work's improving with every cast. Thank you, sir. ขอบคุณครับท่านขอปรับการตั้งค่าหน่อยนะเอามีเดียมพอนะครับให้มันเล่นลื่น Up there. ทางนั้นแรงว่าสัตว์ We're close now. It's เรา just ใกล้ถึง ahead. แล้วอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ Steady yourself. เตรียมตัวให้พร้อม Reparo. สร้างทางนั่นเองคือผมปรับกราฟิกเป็นมี Almost เดียมนะ there. เกิดถึงแล้ว Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. Privacy That portkey led us here for a ได้นำ reason. ทางมาตรงนี้ Let's เพื่อ have a บาง look เปลี่ยน around for บางอย่าง anything that seems รอบ๊อบๆสิ out of place.
ทางนั้นไงอะไรวะวิธีแบบโอเคกดวีค้างโชว์อ็อบเจกต์ที่ให้เราทำมิชชั่นนั่นเอง Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. ให้เราแยกกับคอมพิวเตอร์นั่นแหละงั้นเราก็ต้องไปนะ Professor, this statue. This may have been his น่า home. จะเป็นบ้านเกิดของท่านผู้หญิงข้ามไม่ได้หรอกตลกดีว่ะไล่พี่ That enchanted crystallized stone again. Enchant But what could it be blocking? น่าจะไปถึง What's this? อะไรวะ Professor Fig! ถ้ากดผิดขออภัย How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? แล้วทำไมมีห้องอยู่ด้านหลังล่ะครับ I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. เรืองแสงกุญแจเรืองแสง What in Merlin's โอ้ name? โหชื่อของเบอร์ลินคือนักเวทสูงสุดนะฮะ Where เรา are ก็อยู่ we? ในห้องเลย I don't believe it. ข้าเองก็ไม่อยากจะเชื่อก๊อปปี้จะทำการสงครามแลกนาล็อก Hello? ค่อยจะละครหลอกอยู่อ๋อธนาคารก๊อปปี้ธนาคารนั่นเอง It can't be. เป็นไปตัวได้ Just a moment. รอสักครู่นะป้าเดียว เจอประตูมิตินั่นเหรอ Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Wizarding ธนาคารกินสโตริง Vault number 12, I presume. 12 ใช่หรือเปล่า Precisely. ได้หรอครับ The key? กุญแจอะไรยวก Your wife's portkey. Oh, yes, of อ๋อ course. ได้ครับได้นี่นะ This way, then. ทางนี้เลย Stay close. ใกล้ After you. ๆเชิญท่านก่อน Keep your hands inside the cart กรุณา if จั you บ don't ที่ wish to lose. นั่งให้แน่นๆนะครับกลัวจะหล่นลงไป How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? ทางเข้าสู่ They are most uncommon. Only one with great wealth or ที่ power จะ or มีความมั่ง both คั่งและ could have อำนาจ arranged พร้อ for มกัน such a ทั้ง service. คู่
take a breath. เจ้าจะลดหายใจไหมหายใจเพื่อโอ้ยน้ำมันนี่เองการหายใจ It's a security measure. Experienced the thief's downfall ประส before, บ have การ you? ณ์ที่ได้กับรถโจรนะครับ These are the lower vaults that we're passing now. How เรา deep กำลัง are จะ we ผ่าน going? ด้านนั้น Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to เรา go. จับให้แน่นๆเราใกล้ถึงที่บ่ายแล้ว Vault number. วอลเลขที่เท่าไหร่ Vault 12. วอลทเวลจ้ะ Momentous day. เอ๊ะ On your way. ทางนี้เลยท่านสีหน้าเป็นรับแขกเลยนะพวกมึงเนี่ยสีกลายล่าเป็นคอปปี้เซเลเยอร์เนี่ยสีหน้าคุณรู้สึกตกใจนะครับเขากำลังนำทางไปเปิดบอลนะฮะหรือว่า Professor, Tom. the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. พวกเรากำ He ลัง watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. ถึงที่หมายแล้วนะครับธนาคารห้องที่ Here we are. 12 ถึงที่หมายแล้ว When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault ไม่มีใคร 12 มาเยี่ยมห้องทรัพย์สิน until นี้ today. จนกระทั่งถึงวันนี้โอ้โห Vault 12. เชิญครับ Thank you for your help. ขอบคุณที่ให้ความช่วยเหลือนะครับก้าวเข้าไปด้านในตามไป What do you suppose we should be looking for? เรากำลังตามหาอยู่ครับอาจารย์ Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. ใกล้ประตูแล้วประตูจะเปิดไอ้เหี้ย Best of luck. Professor? That was certainly unexpected. เดินไปถึงอีกแล้ว Let me think. ให้กูคิดนะ There must be มันน่าจะมีอะไร something ซ่อน here. อยู่ในนี้ ลอง Revelio, ใช้เวทเร perhaps? วูโรซูซิ Revelio? Yes, a revealing ใช่ charm. เป็นคาถา No time like the บน present. เสน่ห์แต่ไม่มีอะไรพูดตอนนี้ Let's see what we're missing, shall we? กำลังดูซิฟังเสียง Ready อะไร your หายไป wand and focus. ขยับไปกายสิทธิ์ของเจ้าเป็นรูปตัวอาซะ เรวิโอโรอ๋อเป็นมวลคายลงตา Revelio. There! I saw something. ฉันเห็นอะไร Move ทุก a อย่าง bit closer and เข้า try ปรับขยับ again. ตัวไปดูใกล้ๆแสกด R เรวิโอโร A door. Well, that's a start. เราก็จะ There's เริ่ม that symbol ใช้กุ again. ญแจพอร์ตคีย์ I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the portkey container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. ทางไปเปิดครับเรามีเวทมนต์โบราณอยู่นะเนี่ยตัวละครเราที่สร้างขึ้นมา Lumos. รูมอส This is no ไฟฉาย ordinary เว vault. ทไฟฉายนะ I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way ไม่ out? จะได้รับทาง Do อ you อก think this is some sort of หรือ test? ว่าบททดสอบหรือ I do. But to what end, I can't say. ไม่ต้องกังวลไป Stay อยู่ห่าง close. แล้วกัน There will be ใก no ล้ๆห้อง disapparating if things go เดี๋ยวจะ poorly. หายไปโดยไม่ Not รู้ out ตั of ว Gringotts. ในหลงอยู่ในธนาคารกินกรอดแห่งนี้ ก็แปลแบบเท่าที่จะแปลได้นะครับ
ใกล้ๆกับ Potential Fix นะฮะ I see something up โอ้โห ahead. แหลกชิบหายเลย What is it? อะไรวะ That glow again, but มัน on เปล่ง the แสงแล้ floor. วอยู่บนพื้นเกมผีสิงเลย Lumos! What happened? เกิดเหี้ยอะไรขึ้น When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if ไอ้ the แสง ground ต was ่างๆ swirling ก็กระจาย about. ไป Are you all right? เป็นอะไรเปล่านาย Yes, sir, I'm ไม่เป็น fine. ไรครับผมสบายดี You seem to have caused the floor to change. เปลี่ยนพื้นกลายเป็นน้ำแข็งนะลูกปั้นนั้น What statue? อะไรลูกปั้นคือ I อะไร see some sort of statue, but Okay, only what's as a the point? reflection in the floor. มันสะท้อนกับพื้นน้ำแข็ง Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. เอาละคาถาเปล่งแสงคาถาไฟฉายนะครับ Lumos Require the one riding charm Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light.ลูกถูกเกาะตั้งขึ้น แล้วก็แทงดาบแหลกโอย Battle is time time to battle Look out! ระวัง Protego! ใกล้ก่อน Accio! Asio Descendo! Descendo แหลก Disposo! มากเลย Exposo! Levioso! Confringo! โอเคแหลกว่ะ Protego! Deposo! Descendo! นี่โก้ขอป้องกัน Protego! Stupido! Levioso! Lumos! แหลกมากครับเล่นแทบไม่รู้เรื่องเลย Stay close! จ้าอาจารย์อยู่ใกล้แล้วจ้าไม่ต้องกลัวไปครับผมจะปกป้องอาจารย์เอง Professor! Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good. แหม่ราคา Where ไม่ am ดี I อีกแล้ว supposed to go? น่าจะไปไหนไปตามแสงนะ What's happening? เกิดอะไรขึ้นวะ The เนี่ย wisps of magic seem to be leading me somewhere. Ah, that's where they're leading me. Glow again. Revelio. I suppose I'm on my own this time. Lumos. Seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. ไร Stupefy. จะเป็นเวทป้องกันทำให้ศัตรูสตันแล้วก็สามารถ counter attack ได้ Stupefy. อ๋อกดคิวแล้วก็
ว่าจะไปห้องที่แรกกับอาเกนชินอยู่อะไรวะเนี่ยประตูคูโบพิติกอีกแล้วนะสิ่งนี้คือแจนหรืออะไรสักอย่างหยดน้ำหอมดูบอลลีน There you are. นั่นเองนาย How did you? นั่นได้สถานที่อะไรอีกเนี่ย What is this place? I don't know. กูก็ไม่ But I รู้ found this floating above that แต่มันล basin. อยอยู่สิ่งนั้น That is no mere basin. That is a pensive เป็น for สิ่ง viewing memories. อ๋อเป็นกันเป็นอ่างส่อง I ความทรง wonder. จำข้าสงสัยน้ำยาความทรงจำนั่นเองหยดลงไปเพื่อดูความทรงจำในอดีต Follow my lead. เดี๋ยวอาจารย์จะนำทางเองมันน่าจุดลงไปใครอะเบอร์ลินหรือดับเบิลดอร์เนี่ยตอนนี้เบอร์ลินหรือดับเบิลดอร์วะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมจะเสกสร้างห้องแห่งนี้ขึ้นมา All is in place. เสร็จแล้วล่ะ Portkey is well hidden. บาง Perhaps ที too ถูก well. ซ่อนแล้วใช่ไหม I ซ่อน wonder ดี if ๆแล้ว the ล่ะ path we've created may be impossible to เป็น follow. ไปได้ที่จะตาม It เจ will อ only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic ไม่ as มี I ใครเห็น can. ทางเข้าแห่งโลก Your ห้องโถ ability งแห่ to ง see นี้ what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the ritual wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that แต่ accompanies ปลอ it. ดภัย We've done all that we can. ดึงเศษเสี้ยวความทรงจำแล้วก็ใส่ในนี้เพื่อไอ้คนที่มาเจอแล้วได้รู้นั่น That's what you're seeing. นั่นที่ฉันเห็น The คืออะไร glow that แสง surrounded รอบ them. ๆมันส่อง Yes, ร sir. อบๆตัวฉันครับ Astonishing. Can I see ฉัน magic? เห็นเวทมนต์ Traces นั่นเหรอ of an ใช่ ancient เว magic ท to ม be นต์โบราณ precise. The magic that Miriam มิเรีย had ม always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, อาจจะเป็นจอร์จ died in pursuit of knowledge that has been ที่จะเก็บ dormant ความ for รู้ centuries. เพื่อไม่ให้เปิดเผยเป็นทศวรรษ And you, it seems, ก็เห็นเหมือนกัน are the key to understanding why. แต่ที่เจ้าถือนั่น We เข้าใจ will- ใช่ปะ rather different than it did a moment ago. Someone's coming. กำลัง Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. ข้างใด I was เอ right. ง Ranrock. แร็กร็อกก็ได้อันแรกก็แล้วก็ Seems my reputation เหมือน precedes จะเจอ me. ความชื่อเสียงให้กับ I ฉัน was เสีย beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why are you เฮ้ย here? ก้าวอยู่ดี No need for that. จะเป็น Just ต่อสู้กัน give me whatever it is you ส่ง found ของ here and กู we ที่ can อยากได้ let มาให้ข้า bygones และ be ข้า bygones. จะปล่อยเจ้าไป Sir, they พ had วก the เขา key to the มีกุญ vault. แจวอลครับ Choose your next words อีก wisely. ครั้งนี้เวสลีย์ I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have them. เฟรทรอย I have no patience for คน traitors. แล้วไอ้คนกบฏ Now, เอา where were we? พวกมันไปไหน I'm not giving you จะไป anything. บอกตามที่มึงต้องการ Well,
Perhaps your แต่ young ว่าสหาย friend น้อยของเจ้านั้น here will be more จะให้ความ helpful. ร่วมมือจากนี้โอ้โหจุกครับมาลายกาเดียนเราอ่ะเสียโคตรเท่เลยลาล็อกวัดทุกเปิดผมรู้ทางออกครับอาจารย์ Professor! อาจารย์มาได้แล้วโอ้ยยืนชมอลังการของยักษ์ยังไงวะเนี่ยเอสเซียเจอไวรัสระดับหรือเรื่องหลักแล้วนะฮะ Are you all right? นายเป็นอะไรไหม Fine, sir. ไม่เป็นไรครับ I've never seen so powerful a อะไรสัก goblin. ปรแบบนี้คุณขอ He seemed wholly แล้วต่อ unaffected ต้าน by เป็น my บุญค่า magic. ได้ Where are we? แล้วเราอยู่ที่ไหนอีกเหรอครับ It can't be. เป็นไปได้เป็นไปไม่ได้ It seems those who set up the pensive, มี the คนมาเซต locket, สถาน and ที่นี้ the เอา path ไว้ to both wanted someone with your ability และความทักษะของ to เจ้า end up ก็ here. ได้มาสิ้นสุดทางนี้ Come, เอามาเถอะ we have a sorting ceremony to get เราไป to. สุสานกันหน่อยปะเราจะไปถึงโรงเรียนไหมฮะมาลุ้นกัน ตอนนี้บ่ายสามรถไฟสู่โรงเรียนฮอกวอตส์มาแล้ว ลิกาเซอ้ายลิกาเซไม่เอาพวกไม่เอา สวัสดีครับแก๊ปสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมนะฮะลิขสิทธิ์แล้วครับหนึ่งว่ากูเราปวดหัวเหลือเกินแต่ว่ากรีดพอดคีย์เกมฮอกวอตส์เบรกาเซกุญแจพอดคีย์กับเหมือนบริษัทเกมที่มันเหมือนค่ายสตูดิโอพอดคีย์เอามาใส่ตัวเกมลิขสิทธิ์จ้าลิขสิทธิ์โอ้ยทรมานเหลือเกินโดนลิขสิทธิ์ได้เวลาเลือกบ้านแล้วสามารถดูเดทมาได้นะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมเกมใหม่ล่าสุดในช่องของผมนะครับคือ Hogwarts Legacy นั่นเองก็เล่นไปสักพักนะครับเนื้อเรื่องปฐมบทก็เกี่ยวกับกุญแจที่รานักนะครับต้องการเป็นกุญแจที่จะนำไปสู่เวทมนต์โบราณนะครับซึ่งส่งพลังนะครับในโลกเวทมนต์นี้ถึงโรงเรียนแล้วนะครับ Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more เก็บชุด appropriate. เรียบร้อย Now, ตอนนี้ I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of เกี่ยว Ranrock. กับจอร์จเป็นอะไร For the แล้วก็ moment, คาถา I ask that you keep all that's happened this ก่อน evening ที่เหตุการณ์นั้น between you and me, of ว่า course, เห sir. ตุการณ์อะไรได้รับ Thank you. เยี่ยมมากเลย Ready for the sorting พร้อมพวก ceremony? ผมคัดสรรหรือยังจ๊ะแปลอย่างนี้ห้องทรงคัดสรรและอาจารย์ใหญ่ Phineas, Nigellus, Yes เดี๋ยวแก Black. ไอ้แบล็ก Prepare เตรียมใจให้ yourself ดี to meet ที่จะได้เจอ the อา headmaster. จารย์ใหญ่ของโรงเรียนนี้ Fig! Nice of you to ยิน join ดี us. ด้วยที่เลือกกับ The sorting พวกเรา ceremony is การคัด over. สรรมันจบแล้วไอ้กรวก Complications. Complications? เคชั่นนี่ It seems the goblin มัน problem จะเป็นเรื่องอาหารของ Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. ไปไม่ทันเว้ย If you're lucky, we แต่ถ้า might still be able to get you พวก sorted อาจ this จะให้นาย evening. เลือกคัดสรรอยู่บ้านได้ I'll be in touch. เดี๋ยวชาจะตามไป
จารย์ใหญ่ผู้เย่อหยิ่งโอ้โหแฮร์รี่เลย Professor Weasley! เพื่อ We've ฟอร์ one วิส more ลี to be พว sorted. กเรามีหนึ่งนักเรียนที่ได้รับการคัดสรร Welcome. ยินดี You're ต้อนรับ just in time. เธออยู่ใน Have ช่วง a เวลาพอ seat. ดีนั่งลงเถอะเอาละถึงช่วงเวลาสำคัญที่เลือกวาด Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. I can't wait to the start card. I can't wait to the goal. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. I wonder. I detect something in you. A certain sense of... what is it? Something you sentence ความพักดีเป้าหมายความพักดี Is it ambition? I may seem single-minded, but it is important to go after what you want from life. Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. Perhaps you belong in Slytherin. Oh, Slytherin ว่ะ And you've a ready mind, quick to learn. บ้านนี้แต่ถ้าตอบคำถามมาเราอยู่บ้านซิติลิทินก็คือโหยหาอำนาจผมก็ตอบแบบนั้นนะแต่ผมจะเลือกบ้านที่ฉลาดที่สุดก็คือเป็นคอนั่นเองสามารถเลือกบ้านได้นะอาชีพเป็นได้แล้วนะฮะบทคัดสรร You belong in Ravenclaw. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Quidditch ก็จะถูกยกเลิก Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. ไปอย่างซิงแซงเลยนักเรียนทุกคน Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor ฉัน Weasley. คือศาสตราจารย์เลสลี่ Nice to meet you as well, Professor. ยินดีรู้จักครับท่านอา As จารย์ Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. ไปชูห้องนักเรียนปกติกันห้องทั่วไปแหละIt's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I am, Professor. This is the entrance to the Ravenclaw common room. You must solve a riddle to enter. I won't be of much help, I'm afraid. This sort of thing has always confounded me.
lived longer? The ghost or the poltergeist? A ghost or a poltergeist? A non-being can never have been. สวยนะ Well done. เยี่ยมมาก Now, go on in and get some sleep. ได้เข้าไป You ใน have ห้ a อง big day ahead of you พัก tomorrow. ผ่อนได้เต็ม I shall ที่ be back in the วัน morning to ยิ่งใหญ่ collect you กำลัง for จะ your มา first พรุ่งนี้ตอน class. เช้า Thank เตรียมตัว you, ให้พร้อม Professor Weasley. You're ครับท่านอาจารย์ welcome. I hope you enjoy your first night at คุณอาจะได้ Hogwarts. รับ Sleep well. ขอให้หลับสบายนะเช้าวันใหม่ Looks like everyone's gone. Better head to the common room. เราจะหลับลึกไปหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนๆหายหมดเลยนะรูเมทเรา อะไรพวกเนี่ยกูไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อันนี้ใครวะนักกีฬาควิชดิชนี่เหรอปลาอะไรใส่ตรงนี้ยังไงเรานอนชั้นแรกกระจกก็ไม่เห็นดูเสื้อผ้าก็คือเราต้องมีกีฬาควิชดิชแน่นอนนะฮะเราก็ต้องขี่ไม้กวาดไปแข่งอะไรข้างบนอะไรวะWhy we're forced to engage with them in class instead of just reading Must be is beyond different. Starting Hogwarts in your 5th year. All right. ความทะเยอทะยาน Deep breath. Why, hello. Would you like to take a look? Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. Astronomy เหรอบอกว่าเป็นไหมมีคำศัพท์อยู่มันลองเชิญกูบอกว่าเนี่ย I find it fantastic I never seen stargaze I hope astronomy's on my schedule. Sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all 5th years. You will be enthralled with the tower. Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. ยินดีที่รู้จักนะครับอมิตอันนี้คือไปห้องนั่งเล่นนะ They say herbology is the study of magic. This should be interesting. One moment. Watch this. What is this? Someone threw a dung bomb. Let's get out of here. That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here.
Harrowing indeed. I'm still a bit on edge myself and a little nervous for classes to start. Oh, you needn't be worried. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are firm but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. I do it, Everett. แกงสีสันสามารถจุดไฟแล้วก็น่าจะมีบอกเป็นห้องที่สวยที่สุดนะฮะลองลงมาก็ซีรีทีนเลยเป็นพอห้องที่สวยที่สุดอย่างต่ำก็จะเป็นห้องกริฟฟินดอร์นะฮะที่ห้องแบบดูจืดชืดตามความคิดเห็นผมนะผมก็เลยแบบเลือกบ้านนี้เป็นอันดับแรกการเล่นห้องแต่ละห้องจะแตกต่างกันนะคุณผู้ชมมันจะแตกต่างในการเริ่มเรื่องในการเรียนเวทมนต์อะไรอย่างนี้แต่ก็จะผูกปมด้วยเรื่องหลักก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเดี๋ยวจะขึ้นด้านบนคืออะไรด้านบนก็เป็นอะไรวะห้องแบบยิ่งใหญ่สง่างามเหลือเกินเป็น entrance นะฮะตอนนี้หอดูดาวมาเนี่ยเราขึ้นบันไดไปเซฟหูตาลายเฮียแหลกด้วยแหลกห้องล็อกนะโอ้จะพึ่งนะเสียงกุญแจคล้ายๆเพย์วันเลยวะคล้ายๆเกมแฮร์รี่พอตเตอร์แนะนำตัวละครทั้งหมด Introduce yourself to Samantha คนอินเดียทั้งหมดเลยเปล่าเนี่ยไม่ผู้หญิงอินเดียแหละ I can't memorize 10 magical herbs, let alone 1,000 magical herbs. I'm not and sure fungi. this is the right spot. Who even use them? I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. But I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones? My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Nice to meet you. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. ทฤษฎีศาสตราจารย์ฟิกที่เราเล่นตั้งแต่เริ่มเกมนะฮะจะสอนเกี่ยวกับทฤษฎีดูเหมือนว่าเราต้องฝึกเวทมนต์กันอีกหน่อยนะครับ Professor Fig does know a great deal about different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. อันนี้เป็นยาอาจารย์ฟิกให้ยาเรามา Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages it. And I don't think Professor Sharp, our potions master, cares where you get your ingredients as long as your brews are all perfect. An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots. It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. Hey there, new Ravenclaw.
Makes no sense to me. Just My outside. first don't sound You had best not happy. keep her waiting. รูปปั้นเลเวนคอร์บนชั้นล่างได้จ้าห้องกว้างมากแต่ละห้องก็น่าจะฟังพอแต่อาจารย์ Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. 5 ปี You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? เราจะไปตามห้องนี้ได้ยังไง Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. ตามอาจารย์เวสลีย์ไปนะฮะเรื่องแรกน่าจะเป็นเวทยกของครับ The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Why don't you cast Revelio on this bust? Revelio. And see what details the field guide can provide. นี่เป็น Hogwarts Guide The Dispersed Kids Power ได้สร้างขึ้น Burst เป็นชื่อรูปปั้นสร้างหอคอยนี้เป็นผู้สร้างหอคอยนี้โอเค Field Guide สำรวจพื้นที่ก็จะได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น This your wizard level นั่นคือระดับค่าประสบการณ์ของตัวละครของคุณ Your Field Guide พื้นที่ในการสำรวจความท้าทายจะเริ่มต้นกดที่หน้าเมนูนี้สะสมการ์ดกดจะได้รับของตกแต่งแฟชั่นเลยขอบคุณครับอาจารย์ที่ชี้แนะ Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. No time to waste. You've classes to attend. ที่คือสายเวทมนต์คล้ายๆสกิลกูดดีเกมนี้จำลองแบบเกมแฮร์รี่พอตเตอร์ภาค 6 นะเจ้าชายลูกผสมGood timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall.
โหสมชื่อจริงสนามบิน Grand Station เหมือนเป็นจุดวาร์ปนะฮะไฟนี้ใช้ในการเดินทางหรือเทเลพอร์ตนั่นเองนะฮะSelect Library Exit Region ต่ออันนี้ถ้วยรางวัลด้านบนชั้นล่างเทเลพอร์ตฟาสต์ทราเวลงงตั้งนานแล้วจะมีนอกแบบด้วยและในตัวเมืองจำชื่อไม่ได้แล้วว่าตลาดชื่ออะไรขอบคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Central Hall ห้องโถงกลาง You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. ครับอาจารย์ Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. It's hardly worth studying for potions, unless you're anticipating. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time.
Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Different Arts Class อันนี้จะเป็นเลือกวิชาเรียน The Field Guide Map Potential Ronin Mastery Levioso Ezio ให้กูเลือก ถ้าคุณผู้ชมดูเยอะๆว่าจะให้ผมเล่นอันไหนเดี๋ยวนะแป๊บนึง Ezio ก็คือเราจะได้เรียน Ezio Leviosa นี่ก็เป็นเวทยกของ SCOD เป็นเวทปลดอาวุธเนาะแล้วผมไปเรียนเวทยกของตามหนังแล้วกัน The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand.
You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนฮอกวอตส์ตรงที่เปิดไม่ได้ข้ามไม่ได้โดดข้ามไม่ได้แม่หรือว่าโดดข้ามได้ก็เจ๋งเลยนะฮะตัวโดดไม่ได้เซ็งเลยนะฮะโดดข้ามได้เป็นแอสซัสซินคุณจะดีมากค้างไว้ประตูก็จะเปิดทำไมหมอกลงวะเฮ้ยใครบ่นว่าร้อนวะพีวัสต์แหลก Is that all you've got? Yeah. Bombard! Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Leviosa เวทยกของอเนกประสงค์ Levioso! Now, let's try something a little larger. ลองยกของขนาดใหญ่ดูสิเกาะงูโง่ตัวนี้ไม่ใช่ถุงไม้เชิญ Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent,
as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Leviosa! Good. Now, the basic cast. Good. Now, the basic cast. Well done. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Levioso! Good form. I know. Protego! Leviosa, please. Lucky. Nothing lucky about it. This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Wow. Thank you, Professor Hackett. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. เราได้เวทยกของมาแล้วนะฮะใช้ในการต่อสู้ในการยกศัตรูขึ้นอากาศแล้วก็นี่นะ I'd hate to face Professor Hackett in a duel. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. Sebastian. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck, or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. How nice to see you, my young friend. เลือดบวก15ชามคลาสให้เรียนก่อนเนาะ
ให้เรียนทั้ง2 วิชาเลยทั้งยูโรซาและ NCO นะครับไปตามเควสแน่นอนว่าการเล่นของผมจะเป็นการเล่นแบบเทาๆก็คืออาจจะร่วมมือเซบาสเตียนหรืออาจจะโดนหักหลังหรืออะไรนี่ก็ตอบเข้าไปว่าเราได้มีการต่อสู้โดยใช้ไม้กายสิทธิ์มาก่อนหน้านี้นะฮะสำหรับตัวละครเซบาสเตียนซึ่งภูมิหลังเซบาสเตียนที่ผมได้ดูข้อมูลมานะครับเป็นตัวละครที่หาวิธีหายาวิเศษเพื่อที่จะมารักษาน้องสาวที่โรครักษาไม่หายในขณะนี้นะเจ้าแมวมีแมวคือ Game of the Year นะฮะบีมก็เล่นกันจับอีกชอบครับชอบผมว่าน่าจะมีachievementจับแมวแล้วได้achievementอันนี้อาจารย์ใหญ่ซึ่งเยอะหยิ่งนะฮะแต่ตามเรื่องเช็คเวลาก่อนนะตอนนี้บ่าย2:38เดี๋ยวดูเม้นต์ก่อนตรงช่องแชทโอ้ยเรียนชามอาร์ตชามที่ผมรู้แปลว่าอะไรแต่ว่าชามหลักๆคือเป็นมนต์เสน่ห์เนี่ยที่โดดลงได้ว่ะเจ๋งเลยเลือดอยู่ตรงนี้ทางด้านขวามือส่วนที่ผมเอามุมกล้องมาตรงนี้ก็คือเป็นไอ้นี่ชั้นบนกลับมาที่เดิมปัญหาหลักในตอนนี้คือเริ่มหลงทางนะครับ Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased. อยากเปิดพัดลมร้อนกลับมาทางเดิมโหโดดนานด้วยเจ้าแมวตัวใหม่วนอยู่อย่างเงี้ยแมวส้มที่ใส่จะเกเรตามหลักคนที่เลี้ยงแมวตอนนี้คือเรามาเอ็กซ์โพตรงนี้ได้มีบนบางกายซ่อนอยู่โอ้แหลกอย่างเงี้ยRevelio. รูปเมื่อกี้คือเซบูลัสหมา3 หัว Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. My mother sent me a howler after I got a paw on my transfiguration owl. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin?
Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. ถาปลดอาวุธปลดหนังสือปล่อยดึงสิ่งของกลับมาที่มือ NCO อาคิโออาคิโอแปลก That is not bad. ไม่เลว You are a swift learner. ได้เป็นคนเรียนรู้ I ที่เร็ว see a จริง lot of นะ potential, but มีศั remember, กยภาพเพียบพร้อม potential is nothing without จำไว้ practice. ว่าถ้า Keep ไม่ at กล้า it. จะมีศักยภาพบ้าง You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. ตามคู่มารออีกแล้วค่อยๆเรียนรู้ไปนะฮะเวทมนต์เอซิโอI've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles, splendid! Happens to the best of us. Accio! That's it! Not to worry. Very good! Very good! Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues, just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir.
ใครเริ่มก่อนเนาะ Let us see this. That is how it's done. Accio. Splendid! Watch this. Yes! Nicely done. Here we go. There we go. Accio. ไอ้สิพาย That's it! กดผิด Let us make this a bit more interesting, shall we? I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Be sharp. That is how it's done. Accio. Very good. Let us see this. Yes! Watch this. I know everyone is watching, but try not to be nervous. You are doing quite well. Very good, both of you. Well done.เป็นการเล่นที่อัปยศชิบหายเลยเกือบดีแล้วเสือกเบรดไม่อยู่ควาย Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Thank you, but I've been holding my own. I appreciate your confidence. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Is Ouagadougou much bigger than Hogwarts? Ouagadougou School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Is Ouagadougou a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon.
It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use A word, if you would. If you're so You wanted inclined. to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Hello. How was your first day coming along? Hello, Samantha. Nice to see you again. I wondered how your first day was going. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. And then the werewolves joined the goblins in the uprising. Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of 1752. And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling lies. I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Ooh, fight! It's a bold attack. Was the Minister a boot or the Minister a flack? Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot, and he says it's a flack. Peeves, enough. มีการเรียกที่อัปยศพอสมควรแค่สองตาเหี้ย
มากเลย It's a combined to break it down there Field guideผ้าคลุมน้ำยาถ้าเราเก็บครบเราก็จะได้ achievement เด้งขึ้นเครื่องวางอยู่บนตู้เป็นเคาน์เตอร์อันนี้นี่คิมฟิชดิชไม้ขวาดแต่ในตัวเกมบอกว่าเราจะมีไม้ขวาดอันเดียวในการเดินทางนะโคตรเท่เลยGet us all detention. อันนี้จะเรียกว่า And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't Boots and it wasn't Flack, but you're all in trouble with Professor Black. เอาอีกแล้วนะไม่มีเวลานะจ๊ะอนุกรมทดสอบสมองมาก03 อ๋อเปิดได้2ตัวแป๊บหนึ่งนะรับปัญญาคุณอ่ะเป็นเรื่อง03ตรงกลาง2เหรอวะเพราะฉะนั้นตรงนี้2แล้วมันรับเริ่มจากตรงไหน2ก็ม้ายูนิคอร์นเพราะว่ามันไม่มีบอกนะเริ่มจากม้ายูนิคอร์นแมวมุมก็ได้เริ่มนับจากตรงนู้น42ม้าฟักนับจากม้าแล้วนับไปอีก4ก็เหรอ1 2 3 1 2 3 4ตัวแล้ววะดูอะไรก็ไม่รู้ใช่ โ
ม้าตรงข้ามกับแมวซึ่งไม่น่า1 2 3 4เปล่าวะไม่ใช่เดี๋ยวนะอนุกรมซึ่งเคยทำข้อสอบอยู่แต่นี่ลืมหมดแล้วคาเคนจับแป้งนะปวดหัว1 2 3 4 5แป๊บนะปวดหัว ร้อนมากเลยครับตอนนี้ใครรู้บอกผมหน่อยครับอยากเอาให้ได้ตอนนี้ ก็ไม่ใช่รูปภาพแต่ก็มันเป็นช่วงเคยได้ข้อสอบไม่น่าเชื่อจะเอามาใส่ในเกมแล้วก็ปรับภาพสัญลักษณ์ภาพไม่ตรงกันก็ม้าเพราะฉะนั้นม้าตรงข้ามกับแปลงมุม2 3
คุณทันนั้นก่อนดีกว่า I'd hate transfiguration if it wasn't for Weasley. She definitely takes the fear out of it, and that's saying something. The food that appears in the Great Hall isn't conjured. The house elves make it. I wish I was a metamorph magus. Imagine being able to change your eye color depending on your mood. I thought potions required precision, but transfiguration makes potions seem easy. Quite puts it to shame if you ask me. I love switching spells. Swapped my brother's treacle tart for a fish pie once. He still won't eat around me. ใครรู้บอกผมหน่อยครับเรื่องเลขผมไม่ค่อยเก่งเลยเนี่ยเป็นลูกม้าเลข4บุญม้า4ครั้งไม่น่าจะเป็นอย่างนี้4 3 12ยอมแพ้ครับเนี่ยปวดหัวมาก Owls must be incredibly intelligent to deliver all those letters. I still get lost looking through our goblins. Revelio. Lumos. Levioso.จุดไฟRevelio. I've always said that travel broadens the mind. Lumos.
Lumos.จะสูงขนาดไหนวะเนี่ยสนามวิชดิตLumos.ยังไม่เปิดเลยเดี๋ยวเทเลพอร์ตแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปเปิดจุดเทเลพอร์ตตรงนี้ถ้าเปิดจุดเทเลพอร์ตตัวนี้จะได้ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นได้เลือดได้อะไรเพิ่มนะเมื่อกี้งงมากเลยถ้าเกิดเราขายปริศนาได้ตัวเองแล้วมันได้เราจะรู้สึกโคตรภูมิใจอ่ะความเป็นเองโคตรภูมิใจ What are you up to now? มันน้อยก็ตกนาทีRevelio. Bit of snot on your nose. Thought you'd want to know. Revelio. Petty of Lust ภาพวาดที่เกี่ยวกับเด็กผู้กำพร้า Lust ผู้มีชื่อเสียงที่ช่วยชีวิตเขาในหมู่บ้านจากกองทัพเดมอนทอสและพ่อมดวดดำ Residence ช่วย2 คนออกจากพ่อมดอสูรนะฮะหรือพ่อมดวดดำนั่นแหละโอ้แหลกอย่าแหลกลูกไม่ดีน่าสงสารคุณสตาร์นี่อะไรวะRevelio.บันไดหลายชั้นเหลือเกิน
อะไร Revelio. Accio. Revelio. Off on another adventure, are we? University after class. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near, what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asks that they have a couple of particular recipes on hand for you. Spellcraft? I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. Oh, There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavoury local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste.
The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three ขอบ Broomsticks. ครับ enjoy กับบัตเตอร์เบียร์ Revelio. Visitโดขอมีโทรนะฮะเราสู้โทรเราก็โหดอยู่เหมือนกันโอ้โหแหลกเหลือเกินThere you are. Revelio. Wyvern Fortens ทัดฟิสเกอร์ฟิชชั่นคายาร์ดรูปปั้นตั้งอยู่สนามหญ้า Wyvern Seven Industries You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience. And these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor. Yeah, เราอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่า object ในการทำมันไม่มีสงสัยต้องปลูกพืชหมดน่าจะใช่ This is the right area. I wonder where the flying page is. Revelio. Levioso.กดที่ขวาเล็ง
ขี้แตกเลย คาเคนเขาเรียกว่าอะไรวะไฮดราอันนี้ไฮดราสัตว์อัศวินแล้วข้างบนไม่รู้เป็นตัวอะไรนะไฮดราLumos. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Accio. การโหลดแบบนั้นทำให้ถึงเพลงวันนะแกนนันคอปเตอร์ Got it. ผสมหน้าโดยใช้ SEO A flying page must be around here somewhere. Accio. Brilliant. I trust the preliminary tasks were... I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Repair ซ่อมแซมเวทมนต์ซ่อมแซมที่ศาสตราจารย์ฟิกได้ซ่อมสะพานนะฮะโอเคเข้าใจ That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Revelio. เดี๋ยวสีแล้วแต่ถ้าตอนนี้Lumos. ได้เป็นตอนกลางคืนเป็นรูปปั้นแกะสลักที่เป็นหญิงสาวกำลังกวาดกลัวหรือกรีดร้องอะไรบางอย่างน่าจะเป็นผู้วิญญาณหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะอ้าวผม สามารถเปลี่ยนคาถาตรงนี้ได้นะฮะมีทั้งหมดเท่าไหร่วะ 1 2 3 4 5 20 23 เวทมนต์สามารถเซตได้เซตเรียงระดับในการไล่คาถาได้กดน้อยตัวอัตโนมัติ How nice to see you, my young friend. Reparo. Repair.
นี้ห้องอะไรต้องฝึกยาวฝึกแบบฝึกยาได้ไหมRevelio. Never a dull moment when I go home for the holidays. Last year. มีสมบัติอยู่ด้านในลบ fuck ห้องเลยห้องเรียนดนตรีล็อกมาดูด้านไหนดีว่าห้องเก๋กูด It's tradition in my family to play a game of Quidditch on the Revelio. Squish Mart Origo the location the first door entranced what could be successful Christine Bombada โดนฆาตกรรมตรงเนี้ยเป็นคดีโดนฆาตกรรมน่าจะใช่บันไดแม่งเยอะมากเลยบูสนะฮะโกกูเดนLumos. Levioso. ไม่ได้ คือหีบแบบนี้เราต้องล่องหนแล้วไปเปิดนะฮะ เราจะไม่มีผ้าล่องหน Revelio.โอเคครับ ไป Object หลักก่อนโอ้กระโดดจากที่สูงแล้วหมุนตัวกิ้งไปทางนี้ก่อนฟักประตูปิดเลยสวัสดีพวกตบตัวที Well, fancy meeting you here. Revelio. Flatten armor กอกยุบ Scratch red hot at the headless ไร้หัว Unwisely a mountain throw แปลว่าคุณชุดเกาะนี้ต่อสู้กับโทและโทก็ทุบทำให้หัวยุบไปหรือหายไปนั่นเองคำศัพท์นี้ก่อน Unwise ไม่ฉลาดช่างไม่ฉลาดเสียเลยโอเคโง่นั่นเอง
ตอนนี้แบบเป็นคำด่าสุภาพตอนแรกก็คือผู้หญิงที่แท้เซบาสเตียน Hello, Sebastian. ไอ้ซาบิตาสิ My new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place, self-contained too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? ฮอกเบสนะครับหมู่บ้านที่พวกแฮร์รี่ไปกินบัตเตอร์เบียร์กันเยอะเลยฮะสถานที่นี้ขายพวกทุกอย่างครับพวกวัตถุดิบในการปรุงยาในการสเปลคราฟต์ไล่คาถาสร้างคาถาไล่เวทมนต์อะไรอย่างนี้นะครับโอ้เยอะเลยเนี่ยให้ความแบบว่าเป็นภาค6แต่ว่าให้กินอาร์หรือให้ลิปเตอร์ภาคแรกนิดหนึ่งI was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Oh, look. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on ไป you. ได้สูงเลยเนี่ยยังแหลกเลยใส่รถพวกกูรับไปไหวแล้วมั้งเนี่ยไปครับไปฮอกบีทกัน Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. ฟังเริ่มพังแล้วSpeaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. โพชั่นที่ส่งดื่มแล้วส่งพลัง Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look. What's going on? See for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. Do you think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Likely already named them too. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Oh, hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Oh? Any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. I've always thought Thestrals pulling a carriage a bit grim, though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too.
Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. Accio! You stole. หาสัตว์เลี้ยงของตัวนั่น Mr. Moon! He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. A demi-guise? I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. ใจเย็นมีธุระนิดหนึ่งจ้ะ อย่าดูเขาร้อน เราอยู่บ้านซิลิทินนะนี่ Accio! Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and มัน back ไม่ได้ at เป็น Hogwarts. จุดเทเลพอร์ตเป็นทางเชื่อมเดินเข้าไปในหมู่บ้านนี้นะฮะฮอกวิดเนี่ยใส่ใจละเอียดดีนะเนี่ยใช้ได้แต่แม่งแหลกที่หาย Honestly, if one could bottle the magic of this place, I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to Revelio. อันนี้ร้านหม้อแตกสำหรับกุญแจ So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes. Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Remember, have fun. It's Hogsmeade. เปิดแผนที่จะได้รู้ตำแหน่งร้านไม้กายสิทธิ์ร้านวัตถุดิบในการขายสเปลบุ๊กใช่สเปลคัพแล้วก็โพชั่นนะ3 จุดมีร้านแต่งทรงผมด้วยฮอกวิดคือเขาทำแผนที่ให้มันเชื่อมต่อกันไม่ได้แบบวับเมืองนู้นแล้วก็กลับมาฮอกวอตส์ไปอย่างนี้ก็ท่าดีนะเรามาดูเวิร์แมปกันดีกว่าไม่เปิดล็อกนะเวิร์แมปน่าจะพาไปโรงเรียนอื่นบ้างนอกจากฮอกวอตส์อาจจะมีบ้างในอนาคตข้างหน้าในเกมนี้นะครับคุณผู้ชม อันนี้อะไรวะ Magic Dip Supply Fresh Produce Seed อันนี้จะเป็นร้านขายพวกพืชพันธุ์ผักผลต่างๆนานาพวกเมล็ดพันธุ์แล้วก็ปุ๋ยอะไรอย่างนี้ต่อไปตรงนี้โพชั่นรู้จักกันอยู่แล้วร้านปรุงยานะฮะร้านมายากสิทธิ์นะครับหรือวาดนี่แหละวานโทมแอนด์สกอร์นี่ก็สเปลบุ๊กนะฮะฟูฟิลโทบิสโอเคเราไปร้านกายสิทธิ์ก่อนนะอันนี้แนะนำเมืองฮอกวีดนะฮะเป็นเมืองที่เราพ่อมดแม่มดชอบมากินบัตเตอร์เบียร์กันโตไปทางไหนต่ออันนี้จุดไฟเซตเวฟพอยต์ก่อนแป๊บนึงนะทรงผมนี่เราไม่เปลี่ยนแล้วเราได้ทรงถูกใจแล้ว Gradas Visa มาร์กไปแล้วไปกันเลย
We took the goblins once. Now what will they take from us? เพียงต่อต้านกอบลินทำสงครามกับกอบลินจับแปลที Stop a thief in their tracks with stupefy, or just run, of course. I simply pretended that someone had used expelling armor. Damn wand! กระทาไปได้ A spot of failure is a good thing. Builds character. My plan is to have enough galleons one day. โอ้ทำไมมันเหนื่อยวะเนี่ยอยู่ด้านล่างอันเดียว Merlin's blooming beard. Him. ถุงมือตัวละครเวล5กดกิ่ง I'll be right with. It's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for a new wand. Yes. It's about time. Yes, about time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you. Truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. เหวี่ยงแรงๆเลยตุ้ม Oh dear. Well, this isn't a good match at all, is it? เหมือนจะไม่ถูกใจนะ เดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บนึง We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. ผมไม่ทัน Oh, goodness. Classic scene. Looks like it's back to the shelf for you. รุนแรงเหลือเกิน This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. เอาไปเลยครับ Natural Gay ประเภทไม้ทำมาจากไม้อิมนะครับแก่นของมันเป็นเส้นผมของยูนิคอร์นความยืดหยุ่นมาก quality 10/4 นิ้วนะฮะเส้นผมยูนิคอร์นต่อไป
ไอ้กูมีเงินเหรอวะเนื้อไม้ Curious indeed. How intriguing. อันนี้เหมือนดับเบิลดอร์นะของดับเบิลดอร์ Curious indeed. How intriguing. อ๋อเปลี่ยนแกนมันได้ Dragon Purse Spring Unicorn Hair Phoenix Feather ขน Phoenix เป็นไม้กายสิทธิ์ที่ทำมาจากหัวใจมังกรและก็ส่งพลังในการไล่เวทมนต์ที่รุนแรง Unicorn Hair สมผมม้า Unicorn รู้จักจาก Consistence Magic ลำเลียงเวทมนต์ให้บาลานซ์นั่นเหรอเดี๋ยวหาศัพท์แป๊บหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมอ๋อเวทที่มั่นคงบาลานซ์หรือปานกลางขนนกฟีนิกซ์นะครับ The Great Range Magic ก็คือเวทมนต์ที่โจมตีระยะไกลได้ผมเอามังกรดีกว่า A dragon heartstring wand is most powerful and learns quickly. ผมอธิบายดิมังกรแล้วกัน Curious indeed. How intriguing. ตามนี้ What do you think? Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. ไม้แกสิทธิ์หัวใจมังกรได้ไปแล้วนะฮะ First Spring ขอบคุณมากครับไปแล้วแหลกชิบหายเลย No need for sleeping draft for me. Good man. Like a baby moon calf. I'm well suited to counting money. I'd love a job at Gringotts if I didn't have an inquiring mind.
potion Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? Oh, อันนี้ขายอันนี้ซื้อเท่าไหร่ดูหน่อยดีกว่า potting table with small pots อันนี้เศษของconjuring แปลว่าเศษของนะครับคุณผู้ชม small potion station อันนี้ของอาจารย์ที่ให้เราซื้อคาถาในการเสกของ If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. อันนี้คือ potion table 3 small pot คล้ายๆแบบแปลนอะแบบว่าเวลาเราซื้อมาแล้วก็เสกกลายเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์สิ่งของต่างๆคุณผู้ชมเอาไว้ตกแต่งประดับบ้านนะฮะเดี๋ยวจะมี achievement ตรงนั้นอยู่ด้วยลึกซึ้งซื้อเรียบร้อยนะฮะแล้วให้อาจารย์ไอ้นี่นะฮะอาจารย์เวสลีย์เราไปดีกว่าตรงนี้เรารู้ของในหินสมบัติแล้วนะครับอันนี้ร้านหม้อได้ปะขอโดนหน่อยนะไม่น่าใส่สแต็กหมวกชอบทรงผมนี้ชอบทรงหมวกนี้หมวกศิลปินถ้าเป็นสีดำจะเท่ถ้าเป็นตารางหมากรุกก็จะเท่นะจะคุยกับเฮียแกไม่ได้นะฮะเข้าได้ไหมได้วะไม่ได้ล็อกกุญแจออกมาตรงหลังร้านนั่นเองนี่มันที่รับดาบรับไปครับรับไปมีสมบัติอยู่ตรงนั้นบอกคุณผู้ชมครับ I've always said that travel broadens the mind. Lumos.
อดไก่ได้หน้ากากมาคุณผู้ชมครับแต่ผมไม่อยากจะใส่เลยเดี๋ยวของตีด้วยโอ้โหอุตส่าห์แล้วกัน ไอสัตว์แฟชั่นกูลุงลิงละโคตรเท่เลยฮะล็อกลงไปอาจารย์ไปทางไหนดีทางนี้เอาแล้วเราจะไปรัดโพชั่นนะครับผมอยู่ไกลโขแต่ว่าเกมนี้วิ่งแล้วมันไม่เหนื่อยมันดีอย่างนี้ที่เองมีเขาซ่อนอยู่เยอะนะฮะเกมผมก็จะแหลกๆนิดนึงขออภัยด้วยน้ำบัตเตอร์เบียร์ป่ะคุยกับเขาได้ไหมหอมแดงแล้วกันตัวละครกูแย่กูโคตรแป้งอยากจกซูจริงๆอะ Revelio The Tree Boomstick อ๋อร้านขายไม้กวาดมือว่ะโอ้โหประตูล็อกเนี่ยเหมือนโดนถีบหน้าเข้าใส่เลยนะฮะเพราะอะไรเพราะเสียเวลาเดินเข้าไปหาเลยไม่รู้บทอะไรไปตรงนี้สำรวจแล้วก็มีห้องล็อกด้านบนนะฮะน่าจะมีของหินสมบัติเราซ่อนอยู่นะฮะซึ่งเรายังไม่มีบนสะเดาะลูกกุญแจอะไรอย่างนี้นะครับเราไปแล้วโพชั่นแล้วครับก็จะไม่ทะเลเท่าไหร่แล้วนะฮะแต่ว่าเกมเนี้ยจุดประสงค์หลักก็คือ Expo นะฮะ Expo จริงๆผ้าพันคอมาแล้วครับตอนนี้โอ้โหขอกูเพียบเลยถ้าเป็นเกมออนไลน์ผมจะเป็นเกมด้วยไอ้นี่แน่ๆเลยเดี๋ยวกดผิดLumos. Look. พาแมวไปตัดขนยังไม่ได้ตัดเลย
ห้องใต้ดิน Welcome to J. Pippin's Potions. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art of potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? จะเอายาซะหน่อย What can I do for you today? สูตรยานะฮะ Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. 500เลยนะโอ้โหดูดิครับดูราคา Maxima Potion Invisible อันนี้น้ำยาโลหะดื่มปุ๊บเพื่อไปเปิดขีดลูกตานะฮะ Thunder Bills อันนี้ Buff Damage Focus Potion ลดระยะเวลาในการไล่คาถาเวทลงนะฮะเป็นคนไม่ชอบใส่แว่นขาดไปภาพประกอบก็ไม่ค่อยเท่ตามสูตร500ซื้อไม่ได้เร็วเท่าไหร่เร็ว5เบจิกดิฟเหรอล็อกRepairer. ไม่ได้ผล Well, hello there.
Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me ผม to จะตาม collect. หาเมล็ดพันธุ์ให้กับ Oh, the Professor dittany Weasley for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Better go and find Sebastian. Revelio. ขึ้นไม่ได้อะไรปะเนี่ยI officially have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to. From the building! Away from the village! Are we weakening him at all? Keep at it! We'll wear him down eventually. Potato! Springo! What was that? A taste of his own medicine. Nicely done! Look out! Leviosa! Confringo! Leviosa! Leviosa! Confringo! That's right, lumbering louts. He's faltering. A few more hits should do the job.
Gringo! Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll by yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you โอ้โห again. ใครตั้งชื่อให้วะเนี่ยเจสซิเกอร์นะฮะเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงเวทมนต์นะฮะเจ้าหน้าที่รู้ก็อยู่ Prepare. I'll go and see what he wants. Repairing. One less thing for Officer Singer to worry about.เหมือนว่าผมต้องไปทำเอกสารก่อนนะคุณผู้ชมวุ่นชิบหายนี่เหี้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอจบการสตรีมคืนนี้นะฮะแล้วเจอกันตอนดึกตอนเย็นตอนดึกๆนะฮะขอขอบพระคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะ